Menisküste kova sapı yırtık. Görüyorsunuz menisküs bu tarafa disloke oluyor. Yırtığın olduğu yer şurası. Boydan boya yırtılmış. Önden arkaya kadar. İşte bir dikişimizi koyduk. Bir dikişimiz burada. Bir dikişimizi buraya koyacağız. Sonra bir dikiş de buraya koyacağız. Menisküsü olduğu yere diktik. Gayet güzel, stabil bir menisküs elde ettik. Gördüğünüz üzere sağlam.